Shalom, menjuh-juh man banta krina, terkhususnya man bandu krina ngawani perpulungan Tuhan, sid ibas tengah-tengah rungkun bahoro. Opelanga sidangkakan kata di bata, ibas pekan doan ta beringi pelimakan enda, mari si pindu lebih gegeh man Tuhan, ibas pertotonta, ras kita ertoto kita. Tuhan di bata, Bapa kami si kundul ibas kerajaan surga, isakan kami bujur man bandu Tuhan, sebab tangkas tuhu lias ras kelang atendu nandangi kegeluhan kami. Sama kabanci ikuti kami, kebatin pekan doa beringi pelimakan enda, dem aluma jua bagi pemeriah ukur kami. Puji-pujiin ngoi penangki kami arah enden kami Bapa, ibas paksakan tisik enda ate kami ngurati karena katandu. Kuasa kesasi badia sing kuasai pusuh perhatian kami, dalam nakatan doe banci antusi kami, tambah tole banci dalankan kami bas kegeluhan kami si tep wari. Ngerana dagi kamu o Bapa, sebab kami enggo sikap megikan katandu. Amin. Kekelangan Tuhan, kata di bata sisahman banta ibas beringi pelimakan pekan doan ta enda, ibot ibas padan sindekah, kitab sada raja-raja telu, menakan ayat nasi pertama sekariku ayat nasi pesiwahkan. Kitab sada raja-raja telu menakan ayat nasi pertama sekariku ayat nasi pesiwahkan. Iogekan kami jenda nari, mari tertinggal-tinggal kita magikan si perdiatekan pustakanta. Salomo rebahan hubungan Raja Mesir alu ngempoi anakna. Ibabana anak Raja Mesir ringan ikuta Daud enggodung ipajak kena istanana. Rumah pertoton ras tembok-tembok isi kelewat Jerusalem. Rumah pertoton mantuhan lenga-denga ipajakkan. Jana arkitek-kitekan si bangsa Israel tetap dengar erbahan persembahan na ibas erbage batar-batar si pedau-dau. Salomo erkelang ate mantuhan jana ikut kena krina pedah bapana Daud. Tapi igelah nakapi asuh-asuhan jenari ibahan na jadi persembahan ida atas erbagi batar-batar si pedau-dau. Sekali jadi laus rajaku Gibeon. Nahkan persembahan sebab ije batar-batar si terberita nakal. Ibas paksa si enggol lepas isa kena ije 300 persembahan tutungan. Ibas berngi teridah Tuhan manbana ibas nipi jana isungkun na raja. Kai atendu kubreken man bandu, ngaloi Salomo, ngurusur icidah kendu kekelengendu simbelin man bapangku Daud. Janah mahuli ia, patu ras bujur man bandu. Janah terus icidah kendu man bana kekelengendu simbelin dengan tetap. Alu mereken sekala anak dilaki man bana, si sendah enggu jadi raja enggantikan ia. O Tuhan di bata, enggo ibrendu aku menggantikan bapangku jadi raja. Amin nagia aku muda dengakal, janahlah aku etah ku gandalan kendahin raja. Enda aku ringan i tengah-tengah bangsa si enggo ipilihdu, jadi si kerajangandu. Bangsa si terem nalah terkira. Maka berikanlah man bangku kepentaran ngerajai bangsandu, alu kebujurun ras kebeluhan, bedakan si bujur ras si jahat. Adilah bagai ijanga aku ngaturkan bangsandu simbelin enda seijenda pengugenta perpulungan sini kelengi Tuhan tema sisah man banta ibas barengi enda beringi pelimakan pekan doan ta enda emakap ertoto guna pentar salah sada tokoh Alkitab silanai asing nandangi kita emakap Salomo si sungguh-sungguh si cukup terkenal karena hikmat tapi karena kepentaran silit ibas ia. Kenca ipilih ia jadi raja guna gantikan bapana Daud. Salomo mindo gegeh man Tuhan. Mindo kepentaran man Tuhan. Kita-kitakan ibas kining udan na igejap kena makana la bolit kengasupenna, la bolit gegehna, la bolit kepentaran na seakatan rahna ibas Tuhan nari. Banci si idah ndai ibas bahan ogenta sada raja-raja telu ayat sada sesiwa.
Tangkas kel iturikan Salomo karena pemindon naman Tuhan. Gelah na iberikan Tuhan min kepentaran man bana guna mimpin bangsa Israel. Tupung paksa si etah ngeras-ras kekelengan ni Tuhan. Bangsa Israel bangsa simbelin, bangsa si besar. Janah pe termasuk bangsa bangsa si cukup megeng. Katana maka kata, perukuranna saja jadi penggurunna. Bagai pe perukuran si mobah-mobah. Tuhu-tuhu labo hal si masuka guna mimpin bangsa si bagenda rupana. Terlebih-lebih ibas kiningudan Salomo. Labo hal si masuka bagi seorang muda untuk memimpin bangsa yang besar. Bagaimana caranya? Uga carana gelah banci bangsa terpimpin alu mahuli sentudu bagi singena ate Tuhan. Tentu adi si andalkan gegeh ta selaku manusia biasa lah kita ngasup. Tapi kekelengan ni Tuhan kai si ilakokan Salomo. Ipindoken na gegeh man Tuhan. Reh Tuhan kubas nipina jenari ipindoken na. Iturikan Tuhan man bana. Isungkun Tuhan man Salomo kai atendu kubreken man bandu. Sebagai anak muda banci ikatakan Salomo tupung pak sesi labo kepeken iukur kena karena diri na jine. Me banci saja nge ipindo kena kini bayakan kehagan. Me banci saja nge si pindo kena. Tapi kai kekelengan ni Tuhan tangkas kel si ida. Makana kepentaran ipindoken Salomo man Tuhan. Guna banci mimpin bangsa simbelin engkuasai entah memimpin bangsa gelahna jadi bangsa si mahuli, bangsa si ngena ate Tuhan. Kekelengan ni Tuhan dikune isungkun dibata man kita, isungkun Tuhan kita. Kainge si ipindondu man bangkuni na Tuhan, kainge kira-kira si pindokan kita. Sebahagian besar kita dengangan dia singalui guna dirinta jini. Jawab kita makana Tuhan berikan minman bangku kesehatan. Berikan minman bangku kejuah-juahan. Lupa kita ibas kesehatan si berikan Tuhan man kita enggo kange si pakaikan kesehatan guna pemuliakan gelar Tuhan. Ibas pertotonta si penangki kita man Tuhan guna isengin dia. Hanya untuk dirita jini man Tuhan. Jawab ibas pusuhan do sekala-sekala kekelengan ni Tuhan. Adi Salomo rai ibas totona ibas pemindonna si penangkihna man Tuhan, si ipindoken man Tuhan. Labo hanya untuk dirina jini. Tapi untuk jelma si enterem. Gelahna banci aku mimpin bangsa Israel Tuhan nina. Maka ibas ayat siwah, berikanlah man bangku kepentaran ngerajai bangsandu alu kebujuran ras kebeluhan, membedakan si bujur ras si jahat. Adilah bagi ijangi aku ngasup ngaturkan bangsandu simbelin eda. Tridah kal kini terukan ukur Salomo. Ibas kini ngudanna labo iandal kena jati dirina sebagai anak muda, kaula muda si memiliki kekuatan potensi. Silit ibas ia tapi tetap iandal kena Tuhan. Ada kemalangan ia man Tuhan. Adilah kita kan kemalangan ia man Tuhan, tentu labo ia ngasuk guna mimpin bangsa simbelin eda. Si peduakan
Are kita kan ikuti na pedah ajar bapana si Daud. Idahna uga pengajaran bapana, cara bapana mimpin bangsa itu pung pak sanggeluh denga. Jenari iterap kena, tambah tole tetap ia pengendes ernalem ermalang ia man Tuhan. Kita uga ibas gegeh silit ibas kita kengasupan silit ibas kita si gejap keningenda pemeredi bata kubas kegeluh entahlah entah megati dengan si akap enda are kita kan kebeluhan ta dengang kai pesi jadi ibas kegeluhan ta enda kekelengan Tuhan si enda kerina tentu bekas pemasu-masu di bata are kita kan pemeredi bata kubas kegeluhan. Mari erlajar kita arah Salomo. Si tetap ertoto man Tuhan, gelahna ibreken kepentaran man bana. Guna nutup renungan ta ibas berngi enda kekelengan Tuhan. Sada ilustrasi ibagikan kami karena sekala perninin si mengikuti doa masal. Guna notoken reh udan. Ibas sada kuta, ibahan mesada perkumpulan doa, ertoto man Tuhan, mindo man Tuhan, gelahna ibreken udan, ibas kuta Bagi terem na jelma si ikut ertoto, ibas los bacila si katakan los, ibas jambur entah los iya ngenca si maba payung. Bagi terem na jelma, guna notoken reh udan iya ngenca si maba payung. Ate kami ngatakan cak kekelengan Tuhan ibas bahan ilustrasi inta enda megati kalau kita ertoto man Tuhan lupa kita bahwa senap banci saja pemindon taet langsung tersehi. Engkai maka kerina kalak sibas jambur dai lai ingat na guna mabapayung. Berarti melik dengan keraguan ije. Bagi nini dai minter kel ibabana payung na rumah nari. Lid hikmat ije. Berhikmat ia. Ipindoken na udan man Tuhan. Alu arapan rahmin udan dai. Jadi banci saja kemungkinan iakap ninindai mulihkan cak kami kari. Baslo senari minter reh udan. Maka kubabalah payung. Engkai maka si deban dai. Lai akapna. Lai ingat na guna maba payung. Berarti lid dengar keraguan-raguan tak ije. Kita siapai kekelengan Tuhan. Bagi nini si pentarandai ngan dia kita. Entah bagi kalak si enterem. Si memiliki keraguan-raguan. Ibas empenangkih toton taman Tuhan. Tuhan si masuk-masuk kata enda. Tetaplah kita ertoto. Tetaplah kita empenangkih toton ta. Sebab toto menafas kalak si erkini teken. Bagepe ibas toto ngenca banci kita erkomunikasi ras Tuhan. Tetaplah si jalin hubungan tak alu menghuli ras Tuhan arah pertoton ta. Mari si pebulat ukur ta ras kita ertoto kita. Tuhan di bata Bapa kami si kundul ibas kini rajan surga. Katandu nggo ibagikan kami Tuhan. Papan kendagi katandu kubas pusuh perukuran kami. Gelah ngasup kami dalam kenca bagi singena ate Tuhan. Babo syenda krina Bapa perhatian du sejadilah perhatian kami. Ibas gelar anak du Yesus Kristus Tuhan Ras Juru Selamat kami. Reh kami ertoto kukam. Amin.